Ayer volvió a llover. Porque la lluvia es bella en los cristales, pero forma terribles barzanos. Ayer volvió a llover. En la calle, en la plaza, en el camino, a tal punto que sale de puntillas, salvando manantiales, hasta que llega algún chofer cretino y te pone lo mismo que un cochino. Ayer volvió a llover. Dice así: Ruperta, la muchacha que en el llano fue durante un tiempo novia mía y que a la capital se vino un día presa de un paludismo soberano. Ya es una girl de tipo americano. Lo que destruir no pudo el paludismo, la corrompió la plaga petrolera. Gracias. Cuando llora la abuela, sus lágrimas antiguas mojan la tela de un aroma sencillo de hierbabuena. Y sus ojos reflejan la ventana, el molino, el campanario y una niña jugando a la rueda. Cuando yo muera, no te vistas de viuda, ni llores sacudiéndote como quien estornuda, ni sufras pataletas que al vecindario alarmen, ni para prevenirlas compres gotas del Carmen. No te sientes al lado de mi cajón mortuorio, usando tus puñalas como reclinatorio. Y cuando alguien, amada, se acerque a darte el pésame, no te le abran los brazos en actitud de bésame. Pero seguían amándose en el encuentro de las cosas menudas de la tierra. Por ejemplo, Hans reconocía y amaba a Jenny en la transparencia de las fuentes y en la mirada de los niños y en las hojas secas. Jenny reconocía y amaba a Hans en las barbas de los mendigos y en el perfume de pan tierno y en lo más humilde, en la más humilde. Cantaba las antiguas baladas nórdicas con infinita tristeza. Una vez la escucharon unos estudiantes americanos y por la noche todos lloraron de ternura sobre un mapa de Suecia. Y es que cuando Jenny cantaba, era el amor de Hans lo que cantaba en ella. Una vez hizo Hans un largo viaje y a los 5 años estuvo de vuelta. Y fue a ver a su Jenny y la encontró sentada, juntas las manos en la actitud tranquila de una muchacha ciega. Jenny estaba casada y tenía 2 niños sencillamente hermosos como ella, pero Hans siguió amándola hasta la muerte en su pipa de espuma y en la llegada del otoño y en el color de las frambuesas. Traicioneros, porque me condenan y me llenan de desesperación. Yo no sé si me dices que mañana, porque otro me robó su corazón. Cada vez que te digo lo que siento, no sabes cómo yo me desespero de tú. ¿Para qué son esos plazos traicioneros? Muchas gracias. ¡Bravo! Corazón, yo vivo pensando en ilusión, ella me va llenando con ilusión. ¡Ey, ey, ey! ¡Arriba el diálogo con la poesía!